Let's go, let's go. Let's go, here we go. Arka, Gdynia. Move it. Yes. Sir. No, sir. Your mother is totally fucked up, sir. What? You're champion. Marna próba. I don't. Throwing a grenade. Back cover, man. Ej, oni mają... Laying down smoke. Chuja do dupy ewentualnie, proszę pana. Grenade out. Deploying flashbang. Puenta. Szukam kropki nad i. Gdzie jest kropka nad i? Gdzie jest krzyż? Znajdę go. Znaczy nie krzyż, tego hopa. He's outside. No właśnie. He's going B, I think. Dobra. B jest na dole. Wiem, ale na pewno tam pójdzie? Mhm. Ej. Czemu ja go... Aha, bo ja go tu słyszę. Pojebany efekt. No. Jak to zrobić? Wyjebać czy pomału wyjść? Ta bomba Jest jest, bomba. tu. Głośno łazisz. To jest typ? Tak. Ej, kurwa, o co? Deploying flashbang. Spróbuj, no. Defusing. No. Jo, to dupca, hopie! Ale super broń dostałem. Co to było? To jest ta kropka nad i właśnie, moi państwo.